Kuv yuav thaij rau peb saib na. Peb cog zaub na. Cog zaub, lub caij no yog lub plaub hlis xwb, ntuj mas los nag heev li heev ho cuag li puag thaum lub xya yim hli cuaj hli os. Peb ua zaub dej nyab nyab, zaub zoo no, zoo no na yom. Dej nyab nyab tshuav zoo no xwb. Nyab nyab yom, twb yuav zoo txiav thiab tab sis mas dej nyab dhau, ib txhia tuag tas. Ces kuv thaij rau peb saib na. Peb txoj kev ua noj ua haus, khwv noj khwv haus yom no. Cov no yog zaub pob os. Zaub pob na twb cog tau yog 45 hnub ces txiav yom, ces no twb muaj ib hlis na. Ib hlis lauj, ces ntuj los nag ces peb tsis ywg lawm, cia nag los rau xwb na, cov kais dej peb tsis tso na. Yog txhua txhua xyoo ces yog tsis los nag no ces peb tso dej os, peb tso raws cov kais no, tso raws cov kais no tab sis xyoo no nag zoo dhau thiab ces xyov zoo dhau heev yom, ces dej ntws lug li no xwb, nyab zaub tuag tas lawm. Dej ntws lug xwb, nyab zaub tuag tas li. Ntuj los nag ces ua siab, ua siab tsis niam ywg li es cia nag los rau xwb yuav li ntawd yom. Ua ntau kawg thiab tab sis mas dej muab nyab tuag tas ib txhia ntau xyov. Twb xav tias tau raws siab xav no tseem los nag ua luaj li, tsis zoo li ib xyoos, tsis zoo li ib xyoos na. Dej mas ntws cuag no xwb. Dej na, dej ntws lug cuag no xwb es xyov. Yog tsis thob kwj thiab ces xyov lauj, yuav nyab npaum cas. Ces cuag no xwb lauj. Ces ua ntau kawg thiab. Tom no, tab sis xyov tuag tas, cov no dej muab nyab tuag tas, tuag tas. Muab rho pov pawg lug no xwb, tsis rho los yeej kawg tuag ces rho pov pawg lug no xwb na. Xav hais tias yuav zoo raws siab xav no sis dej muab nyab tuag tas no tsis zoo li qee xyoo peb ua dhau los mas tsis zoo no. Tshuav tej koog tej koog zoo, yeej zoo thiab sis yog txhob los nag mas zoo xwb. Ces ntuj los nag ces hnub no peb yuav muab lub niag cav nqus dej los rau no tshem pais, rau qhov nqa mus tsev yom. Rau qhov koj cia los tsis ywg lawm, nag los zoo dhau li ces ua siab tsis ywg ces kav liam. Ib xyoos tsis zoo ib xyoos na. Kuv thaij rau peb saib os, ces peb cov txiv tub, peb tseem tuaj tsaws lub niag kheej ywg cov zaub no yom, mus tsev. Kab no kuj tshua lwj, kab no kuj dej tshua nyab tshua lwj yom. Ho ntawm nruab nrab ntawd, lwj ntau kawg li xyov. No na, Txog lub cav, lub cav peb ywg zaub ywg na. Lub no lub thoob yom, thoob tov tshuaj ywg. Lub cav ces yog no na. Ces peb tseem mus nqa lub cav ntawm no. Dej loj ntws los ntawd yom, ces peb nqa. Lub cav no hnyav tiag, peb mas pas mas tsib rau leej xya yim leej lub no. Hnyav tiag no. Ces thaij me ntsis no, kuv mus nqa cav tso yom, kuv nqa cav ces ib pliag kuv mam li ho thaij rau peb saib. Lub cav no loj tiag na, cav nqus dej. Ib pliag kuv mam thaij peb saib.